Puto yung taga Cebu diri guys. Pamulong og turiok, bro. Sini ko diha. Gal. May. Kamatay. Huh? Na. Kalabaw. Oo. Pira tiari lalo. Ako'y balagong ngari. Dito, to dito oh. Naman nino, na dito ay. Ito dito layo ra. Layo na. Wa man nila ra. Kamu ni adto ba? Ito. Wala man guys. Wala. Tumbalhin na lang mi guys, kay wala man. Hala. Dag. Wah. Ato taton ay baulan dun. Sarap eh. Sobay ta dalan ari. Oh, diri ba ito? Diri dalan. Nan. Sana man yung turiok guys, tapit guys. Wala man guys. Saan ito makita duwag turiok. Mangita sa meron guys. Turiok. Ta. Aha. Oh. Tara, usap istorya sige. Nun abot yung taga Cebu diri guys. Pamulong og turiok, bro. Tara po giya kanak. Sa amin diri guys, nagsig pangitag turiok guys. Kanang nakikita yung classmate guys. Sa Cebu guys. Lang guys. Takyong ni guys. Uy, RP vlog guys. Sige dito. Takyong. Sa takyong no? Sorry oh. Basig wala nakasabaw. Ay dalapuan na lang gamari. Hey guys, wala pa mi nakuha Taga guys. Cebu ni guys, taga Cebu ang kauban. Abot sila dire sa Negros pangitag kuan, turiok. Turiok lay among Bais. gari diri guys. Samsan ning taga Negros guys, dalhon man taling way mga turiok guys. Mong malhin ron mangitaan maglaing kuan. Mulai turiok ngita sa miglaing kuan. Gusto ka sa dapit ng mga puyo rong nga turiok. Guys, wala namin sa mong barangay kay wala gay turiok. Wala gyud. Ang kauban guys, oh, malas kay dagway guys.